Ya maslap na sekitanu a nasama, di kuan nu Allah su nyawa tanu, ya tabia na inampun nin tanan su manga dusa tanu. Allahumma amin. Kapatay, kena man nia pakalidu sa ginawa i maya minatay na tebped i kapengginawa. Kagina nan na datu pan mambata, pinadtanan nu Allah i langun a aden nyawa nin na mukit sa kapatay sa kanu kinadtalu nin, kullu nafsin dha'iqatul maut. Langun a aden nyawa nin temala, makagedam sekanin sa kapatay. Kena intu pakagaip, maya ngintu ka minatay. Ya pakagaip na taw a bibiag, makadtalu, makalakaw, makambitiala, makailay. Ugaid bibiag a bagilayn su lawas, ya minatay na su akal. Tu ba i makagaip, na entu ba i makagilek. Ka ya matay i akal a taw, matikan nin minasa i kaped nin. Kagina minatay su akal. Kapatay na batia nu pembatia ba sa Qur'ana. Ya mapia bun a kapembatia sa Qur'ana bibiag i taw. Tenan tu a galebekan i amengka minatay na inubay sa Qur'an su minatay. Masudalang. Ka ya tu itagu sa ginawa u di mataw matia sa Qur'an sa bibiag pan na endu nin pan pedtulikan ka mipepedeng. Apia su pakilay di nin tulikan. Aden menem manga taw a su manga ayatan na lu nin ipembetad kanu bagedan nin. Aden antu a pedsulatan sa masha Allah. Pedsulatan sa la ilaha illallah. Pedsulatan sa Allahu Muhammad. Nginan, tig nin, endu tanda sa ya kuan sa nia bagedan na Muslim. Subhanallah. Ya nengka kaumbalan sa tanda i bagedan nengka inunta seka guang kanu bagedan na da tanda nin sa ka-Islam. Ya temu i sekitu i tanda ku minunan i bagedan. Aden menem antu a mutur, pembetadan sa la ilaha illallah. Nginan ka pembetadan? Tig nin endu di mapanegkaw. Pinagkaya nengka menem su agama. Ka ya bun besen tanegkaw na Bangsamoro. Bali tenan tu den upama ka pendeket tu sa manga ayatan na sia tu i deket sa pamusungan tu. Batia nu kumbasa Suratul Baqarah ika-221 ka ayat. Ngin i pidtalu nu Allah, "Wattaqu yawman turja'una fihi ilallah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Ikagilek ku, tig u Allah, su gay a kapapaguli salkanu. Ya pidtalu nu Allah kapapaguli. Da nin edtalua i kapaguli. Ka ya bu pidtalu nu Allah ikagilek ku i gay kapaguli, da muli. Ugaid a ya pidtalu nu Allah ikagilek ku i gay kapapaguli, enduken? Da leka kiug, ka apia kanu sa gay kapauling kanu Allah, di makaangga salka i kadakel a kaluma. Di makaangga salka i kadakel a wata. Di makaangga salka i kadakel a kulta. Di makaangga salka i kadakel a iskul nengka. Di makaangga salka i posisyon nengka. Di makaangga salka i kadakel a tamuk nengka, kasla na bangsa nengka, ka amengka pauling kanu Allah, da makaangga lun, kagina si Malakal Maut na da bagetawan nin amengka pegkuan nin su nyawa nu uman i isa salkitanu. Bali ya den mapia na palalayun ka den muna i kapangalingkatupa. Makalima sa dalem a 24 ka oras. Na ngin i a miukup bun sa mbugan a ataw? Na uway, alhamdulillah. Entera edsambayang sia temunggu sa lima? Saki. Ina pun bugan a ataw. Kagina di ka pakadsambayang. Alhamdulillah, masuk midsambayang ku yang. Ana masuk kita mintutundu ka. Ha, bastante. Alhamdulillah. Ngin i pidtalu nu Allah? Suratul Baqarah. Yukhadi'unallaha walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Bagakalan nilan su Allah, pagakalan nilan pun su manga taw a bangimbenal. Da kapagakalan nilan, tig u Allah, ya tabia ginawa nilan, wa la yash'urun, ugaid a di nilan penggedamen i ya kawan na salig na su ginawa nilan. Temunggu sa lima, entain i da edsambayang? Present. Masuk mi jambeng ko guna. Alhamdulillah. Katawan nu, amaingka malilintad su dalpa, sabap kanu kapia nu kapegkamal u pegkamal. Seka a pegkamalan, tabangi ka su taw a pegkamal a mapia, sa ngin i tabang nengka, sia sambayang ka, ngin i sabap nin, mapia su kapegkamal ka malilintad, mapia su kapegkamal ka gambitiala su agama, ugaid na masela a makauma a tiuba, amaingka seka a pegkamalan ka di ka pedsambayang. Ya den mapia benal, amaingka malilintad su kamal u kamal, tapidan tanu sa suportan tanu sa sambayang, ngin i sabap nin, inipasad u Allah sa Suratul Hajj, ika-41 ka ayat, ngin i pidtalu nu Allah, langun tanu na miug tanu sa kalilintad, ya pidtalu nu Allah, الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Ya bu man makakua sa kalilintad sa liwawaw na lupa, ikaisa na su manga taw a barasambayang. Ikaisa bu na sarat i kalilintad ka edsambayang. Entu ba di taw gakua saguna i kambaya-baya. Ka den bu matun ka sa penggihadan nu bu edsambayang u penduty. Inu pamana. Aden menem matun ka sa su penggihad na edsambayang ugaid a kaluma nin enggu wata nin na di edsambayang. Subhanallah. Madakel i manga taw penggihad. Ngin nengka beribat ka, ngin nengka pembelaki nengka, endu di pakaurut su kontra nu agama. Alhamdulillah, mapia su niat nengka, balasan ka nu Allah, ugaid na ya pakalidu sa ginawa, pembelakingan su kontra, asal na di pakaurut kanu dalpa, ugaid na su adat a kontra entu bun kanu lurip u walay nengka. Kontra na agama di edsambayang, na mun di urip a walay nengka di pedsambayang. Unu tidtu penggihad ka namba be bunu ka. Ka kontra nengka menem sa nin namba. Katalikadaw na sa kakayu, maitu bun ba i katalikadaw na wata nengka. Aden antu a kena wata bu ka aba bu kaluma talikadaw. Subhanallah. Ngin pan i problema? Amaingka sekami ka aden madtalu nami a areg ka sugat nin, kalipungetan kami, kabangataken kami, di nengka bu katawan, pedtalun nami bu ka endu ka pakatapuas, endu ka pakatapuas, makatapuas ka bun sa dusa, kagina katawan tanu i langun tanu na mauli tanu tanan sa hadapan sa Allahu Ta'ala. Ngin na ikadua a makalilintad den su taw, ikaisa ka edsambayang. Aden a nia manga taw endu bu pakaurut sa masgit u minatay. Ka u minatay binantial i unta ngawa. Inunta bibiag a di matuy umurut sa masgit. Aden menem sia manga taw a di nin katawan magabdas i ginawa nin ka ya nin katawan bagabdas na manuk i pembuang. Pagabdasan ka endu pakataban. Taman sa aden antu a pelen sa pulis. Subhanallah. Makalidu sa ginawa. Ikaisa ba nia ba kadsambayang. Ya madakel saguna sa Bangsamoro na kena belima waktu ka belimud sa waktu. Madakel sa maya. Pira mapia pan nia ka ya nguna nia na midsambayang bu menem. Pedtalun entain i da edsambayang, atawa da munggut. Na aden antu a gaya nengka, subhanallah, di ka ipegkaya i manusia. Ya nengka ikaya na su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikadua, malilintad i katamanan taw, tugan nu likenggay sa zakat. Aba? Saguna problema gid i nia ba i kabenggay sa zakat. Enduken? Aden antu na ya bagenggay na miskin, ya bagenggan na kawasa. Gangabaliung den ba i kanggula. Ka ya pedzakat a miskinan, ya pedtalima kawasa. Su pedzakat na pedsikat-sikat, su pedtalima na ka-Hilux. Di taradeung kari aku makuli. Problema pan i nia ba i kapedzakat. Enduken? Katawan bun i haram a tamuk na pedtaliman pan su zakat. Ilay nu ba? Pedtaliman pan su zakat. Aden antu, aden bun sia sa kami manga ustad i temalima pan sa zakat ebpun sa shabu. Pait a benal. Taman sa induan nin pan. Taman sa amaingka pagkagin, taliman nin pon a inipagkagi. Taman sa maguliang-uliang, makauma, ka datu, lu aku sa haram, ipendua ku benal seka. Subhanallah, panun i katika nengka endua, katawan ka i manga taw pedsilek, na mulkan ka na Allah, ngintu ka katawan ka bun i manga taw antu a pendaruaka, ngintu ka induan ka pon sa Allah, sa ya Allah, parihala ka silan, panun i kaparihala nu Allah i apia nilan ginawa, da nilan parihala kanu kapenggula nilan kanu galebek a mawag. Rahman Marut Hamzah sa Damalusay po. Problema un ba nia ba ka. Aden antu malipunget i tagapeda ku bun a ustadz. Ati bagatak nengka i. Uya ku bu kinapangagi bagatak salka na di aku mangagi. Engka makadsemuay ta makadsuntuk ta. Aden bu katawan nu mandaguna nia ba i problema ka sabap gaup aki manga taw nia na sabap bun salkami manga ustadz. Bantangan ta i bitiala. Enduken ka sabap salkami manga ustadz? Mapayag a nia a pat timan a grupu, aden tanan ustadz nin, aden tanan ulama nin. MNLF, aden ustadz, aden ulama. MILF, aden ustadz, aden ulama. Freedom, aden ustadz, aden ulama. ISIS, aden pon ustadz nin, aden pon ulama nin. Ngin i resulta, penggamit i pat ka grupu sa Quran, pendalil sa Quran, pendalil sa hadis. Ngin i nanggula na madakel a taw, enduken den bagunut sa uman i isa penggamit sa dalil sa Quran? Bali nia ba i kapegkapangaka. Ngin ba i ikalima grupu na ustadz, aden a nia ustadz patrol. Nia ba. Pake bu sa pegkandulia. Apia da imbaita. Di ba menemuli uri kajar ka. Subhanallah. Ngin i ikanem saguna ustadz? Mabna al-masajid. Manga ustadz a papedtindeg sa masgit. Tabia bu a. Pamagubay bun i masgit na papedtindegan. Pamakagikinagaya bun sa kabagebang, papedtindegan. Ngintu, ustadz, ngin a nengka papedtindeg ka sa masgit na aden bun anan i masgit? Tig nin di nga bu i di kapakadsambayang, kena nan i niyat, ugaid na ya nin niyat, san den sa kadakel a masgit a nakabujur nin na entu bun ba i kadakel a natagkaw nin. Ilay nu ba i kapembujur saguna sa masgit. Pendalilan su kuan sa lupa. Sa entain i taw embalay sa masgit a pembalayan nu Allahu Ta'ala sa walay sa surga. Sabap mambu sa nalitiaya i nia, na tig nin i makadabang ku. Na tig a nia pedtar. Na masela bun i pahala nin u masela i makadabang ka, na tig nin panun, melekar i pedtar a kapay kayu. Na ngin i resulta, minenggay sa pedtar, kaya ki tig nin ustadz. Minenggay sa kayu, mapia gaid mambu i kinarikol na ustadz, sa nia aga na pedtar, inunta inenggay, ya i aga na kayu, inunta inenggay, na papet lu sa Saudi, ya nin talima, na napia i ginawa nin ka nakadalimbut, bisita ka i masgit ba antu a inibujur, ka ya nin report, good lumber i kayu, bisita ka ka kuku lumber, kuman ka sa gay a mauli, seka bun i makakuku lu sa naraka nu Allah. Astagfirullah. Problema. Pait ka na. Nia ba, nia mapia. Nia mapia mana ga. Ikanem da minamba. Ngin i ikapitu grupu nia saguna? Aden menem a nia manga ustadz a ya nin bu katawan na kaped-check. Mapia pan ka mimbuat i virus. Ka da nakagagi. Ilay nu den a, tabia makasapu, tabia, ba nabia ku a. Ikena aku nia, aden bun a pedtitu. Aden san manga sheikh. Pegkuan nilan su kurban u manga jamaa nilan. Sia pan a tig nin, sia nu den a, ka endu di tu maka-6,000 gayu. Daga 8,000, e. Makauma silan lu sa Mina. Idzay nu ku benal megkagi a tig nin ka bapa babu, kaka, atawa ka seka ali, nakagurban ka? Dala. Ngintu ka da ka makagurban, da ka enggay sa kurban? Tig nin minenggay ku lu ki sheikh. Ngintu ka da masumbali? Kagina sia pan sa Pilipinas a inipaguyut i seat. Ini na ba problema. Lemu silan sa Jamarat, lu sa Mina. Di den mun mapas su sheikh mi-explain salkanin ngintu ka belu silan sa Jamarat. Ibagid sa sheikh, ngin namba pembanten tu, pembanten tu sa setan. Jamratus Sughra, Jamratul Wusta, Jamratul Kubra. Dikena ya kabelu sa Jamarat i pembalante ka sa setan. Ka watu i pembalante antu. Da setan sa nan. Ka never naguy i setan ka milyun i pembalante lu. Ugaid a ngintu ka beluntal. Penggulan ta bu su pinggula nu apu tanu si Ibrahim, si Hajar, si Ismail. Ka umana bu ka setan i pembalanten, ay, aya nin ikatuga sa leka nan, ka namba i balante ka, ka namba i setan a mipapia. Ha? Antap ku na ya kauli na sa sia, maguntul i bugel i upama. Mana bu kun ka setan i pembalanten, ikatuga nan i sheikh ka namba. Wera kena langun nin. Anu rino ka kena langun nin. Klik apa sabes? Marakel man saguna i grupo nu ustaz. Ania ba i kadsabapan. Ngin pan i problema salkami saguna, matun nengka ku manga ustaz i silan-silan bun pendadawaya taman sa makagus i uman i isa, sa maya da man diploma nin, di ku kataw endaw naka-graduate i namba ustaz. Subhanallah. Upama bu ka ya bu mapakay a endakwa na aden pan diploma nin, makalaksa nan su manga nabi ka da diploma nin. Ita ba? Aden ka nakandiploma? Da. Na mabetad mun ka nabi, su manga sahabat maitu. Ngintu aden diploma ni Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, si Abu Hurairah, si Bilal bin Rabah? Da. Ngin i maana nin, dikena san sa diploma i pendeket i ilmu, ugaid a lu sa utek i pendeket. Ka umana bu ka ya nengka kapedsandag i sabap sa diploma nengka, lu ba nakadeket i kataw nengka, problema. U matutung i diploma nengka, mbalingan ka den menem mangagi. Aden diploma. Ha? Ania ba i problema tu saguna. Matun nengka sa kanu manga taw a migkakataw i pendadawaya. Na kagina ka maitu na ikarua ba intu ba a kalilintad, tuganul i kanggay sa zakat. Tuganul a. Tuganul pan i zakat ania. Na ngin i ikatelu? Antu ba sa Suratul Hajj, ika-41 ka ayat. Pedtalun ku i sura enggu ayat nin ka endia nga bu i madtalu ni bangumbal ku sa bitiala. Amain tig u Allah ka isugu den su mapia. Isugu su mapia. Ikapat, amain ka isapal su mawag. Na insya Allah malilintad. Ya sia makaidsa. Ngin i gere tanu den i marakel den i pedsambayang? Sekanu bun i answer. Ngin i tuganul i kabagenggay sa zakat? Ngin i aden den pedsugu sa mapia, aden den pedsapal sa mawag? Amain ka di tanu pun mailay i nia ba, mawatan pun i kakua kanu kahanda. Amain ka ya pun marakel sa penggihad i di edsambayang, tanuri ka di makakua sa kambaya-baya, kambuaya-buaya i makua nin. Ha. Na ilay nu a Quran, batia nu ku a. Nia sa Suratul Baqarah, ika-26 ka ayat. Linabit u Allahu Ta'ala i tagenek. Aya kalinabit i tagenek. Ka ped ba nia ba mu'jizat a Quran, makagaip i Quran. Tagenek. Unu nginan ustaz kalinabit pan san i tagenek, da ba nakatagan nin, pakandinggi. Di ka belipatan i tagenek anan. Ka masela na kapamandung. Ngin i pidtalu nu Allah, ika-26 ka ayat sa Suratul Baqarah, "Innallaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha." Ika ba? Ya pan menem linabit, ba'udatan. Ngin i maana na ba'udatan? Tagenek a babay. Kena tagenek a mama. Tagenek a babay. Ino pamana. Guna pangagi nu manga doktor. Nginan kalinabit sa Quran i tagenek? Babay. Kena mama i linabit ka babay. Pagan-paganay na nagaga na-discovery nu manga doktor, ya bananggit sa malaria, ya bananggit sa dengue, pakadsakit tagnek a babay. Tagnek a babay, tagnek a mama, da bananggitan nin a sakit. Makagaga tebu. Tagnek a babay, bananggit sa sakit. Amayka mambu ka su babay na Bangsamoro ka di matarbiya, pedtatanggit bun sa sakit. Benar. Pedsakit kami. Endaw kailay sa lawas i nanana. Sungku-sungkulin bu. Na ya paman pedsapeng sa aurat i manguda a babay, panenekelan pan i lawas nin, aren bun matun ka saguna Bangsamoro amayka migkatua emban migkaraw. Inan, kapegkaraw ka babu, atin ustad, aren a pakadsekelun. Namba i kinawagib lun sa sapeng i ka katawan nengka bun i da pakadsekelun ka mawag i palas nin endu gay pen-display. Sapeng i ka. Ka dikena man nia bu kinaharam sa kailay sa aurat a babay i ngintu pedsekelan. Ku pedsekelan nengka na haram. Ngin i sabap nin? Marakel i nabinasa i akal nin kanu kapegkailay kanu aurat u babay. Amay menem ka seka, ka mawag i palas u aurat nengka ka matua ka, ya menem kinawagib lun sa sapengan na kagina mawag i palas nin. Marakel bun i pendusa, ka endaw i nakailay lun na pedsuri. Buji-buji bu sambu ba mataman. Ugaid na ya problema. Sekami, pendakwa kami repedtegel, semapeng su babay sa aurat. Marakel bun i matun ka babay di semapeng sa aurat nin, inunta peg-claim sa Muslim. Ya sia pakagay. Nia ba kinangabulig tanu na sabap sa kinapatay. Amayka ilen nengka i minatay, haram a mailag su aurat u taw a minatay. Pila lapis i ibagun lun kanu aurat u taw a minatay, ngin i maana nin? Ipedsingit su aurat u minatay. Enduken? Haram a mailay su aurat u minatay. Ya pan di haram i aurat a bibiag a marakel pon i pakadsekelun, apia su minatay na haram pon a mailay su aurat nin, inunta na da den pakadsekelun. Ugaid na mangangendem aku sa mena marayag i madtapir ku a kamal sa semugu sa babay sa semapeng sa aurat. Ka ya pan mauli tabia, makasapulu tabia na ya tanu mailay saguna sa kamal na ya pepremyuan na entain i babay a migkaraw. Kauman mu mimutia. Mutia ng naraka. Ino pamana. Pepremyuan sabap sa kapia na kinagkaraw nin. Subhanallah. Da gaid matun tanu a kamal a ya nin premyuan na entain i babay mapia i kinasapeng nin kanu aurat. Ka ya pan pepremyuan na entain i babay a migkaraw. Subhanallah. Pero ka bua i ipepremyu lun, 20,000 bu. Ka nia ba i mutia. Mutia ng naraka. Ugaid amayka symposium, pangeni ka. Tabia bua. Pangeni kami sa ikaratu. Enduken? Islamic Symposium. Entain i guest speaker? Si Sagir. Ha, mauga ba i ngali na nan mana ustad. Tabia bu menem, di bu miuga a kabantangan. Menggay 5,000. 5,000. Inunta Islam i ibanggat. Tabia makasapulu tabia, 5,000 lu sa Islam, ugaid makalu sa Davao, pangilay kaw sa manisan. U ya nagtalu, aren a nia manisan, 30,000. Da kaw geta kinabilan sa 30,000. Asal pakajual nin, ya masela i kagastu nin sa naraka, kumin sa kaludep nin kanu surga. Madayu ku menem bene apa, mibagataken aku. Aren man timawag sa laki. Mayule. Ustad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Entain nia? Entain si Mayur. Teka na Mayur, ka marakel man i Mayur. Entain si Mayur aku ana. Aku tig ku ratu, assalamualaikum. Bagian ku tig nin a ustad i video nengka nia. Masakit a man i bitiala nengka. Na tig ku, pila ginawa? Aya laki tig nin ustad a panabia ka, tu ba manabia ku ren. Aya mapia tu, makisad te wana palitia ka. Panabia ka tig nin. Tig ku panabia ku bu man, tig nin bekir ku ra tabia-tabia sia. Tig ku tabia bu sa leka. Tig nin kena saki bu nia ustad, lamicur ka panabia ka. Kagina Itungan a taw pakakineg sa bitiala nengka amayka bangurakut. Na ngin, ya nilan den tig nin lu sa akal na langun a kamal na tangurakuten. Na tig ku tabia bu. Na tig nin san ka sa kalitsu nengka, panabia ka. Na tig ku, uway ratu. Kagina makapalit ya ta ka da baget ta. Na tig ku di ka pan datu, nakapira ka term ka den san ba? Ay tig nin ustadz, su nauna antu nakapupus aku sa siyaw aku. Na tig ku alhamdulillah. Na tig ku saguna, tig nin nia pan menem ba bagebun, grade 1. Tig ku alhamdulillah. Pila tig ku datu i IRA na namba munisipyu nengka? Tig nin mauma saya-saya bun ustadz. Na tig ku di tanu pakakua sa masa apia 100 bu. Na tig nin di man magaga ustadz. Kagina kena tu pun Islamic government ka Philippine government pun. Di gagaga sa di ta gakua iyan. Tig ku ya nin mana, di ku bun magaga sa tabian ka. Miuger tabian, inunta i sabu. Ha? Na nia bu laki a nia nakapapedtu. Balitia ka alhamdulillah. U di ka balitia, ya importante na katapuas ku kapegkauma tanu lu sa gay a mauli. Katawan tanu i langun tanu matay. Ha? Na, kagina ka maitu manga pagali ku a manga Muslim, dait salkitanu a mbalinganan tanu su Qur'an. Katawan nu satiman antu a tagenek a linabit u Allah. Ba'udatan fama fawqaha. Tagenek anan a babay atawa ka mambay sa untul nin anan, nan sa untul nin a. Ino ba manota bu na, manota bu i tagenek, sa ka manota pan menem i lu sa untul nin a. Guna pedtalun pun nu manga scientist. Endu i kinatalumpung nilan lun na tagenek a babay na aden na kauntul lun a maliga sia sa bikubung. Na ngin i resulta? Nakapagislam silan. Enduken? Nia pan nauna i Qur'an sa microscope. Ka Qur'an na nakalabi 1000 lagun, na entain i taw a nakagaga edtalu sa tagenek a babay na embiraya kanu tagenek a mama? U di kena saben-sabenal i Qur'an na kadtalu nu Allahu Ta'ala. Guna nilan pedtalun pun a apia tagenek kagina kalinabit sa Qur'an. Na nia bu ba i marakel benal i mata nin. Ay inaren nu Allahu Ta'ala, tagenek, marakel i mata nin. Kena mana sekitanu nia dua timan bu. Pidsan bu marakel benal i bagusagan nu. Kami endu tinemu i manuk i kuan antu. Timpu. Atin 400 kilo pempan. Ikarua menem endu tunan sa milk. Na maitu i nariki nami ragi toni. Aren antu ya malibes i kabasang a da saging nin a sa aren a saging. Tu ya aren a saging nin a, pia u ya nantu mana basa. Nani da saging nin a, uman gay pamasa, pabasa. Benal pait a benal. Ikadua, makagep i tagenek. Ka inarenan nu Allahu Ta'ala sa umay satiman a tagenek a 48 i ngipen. Sobra kanu tig. Na ngin a karengipen nin? Ikatelu a makagep sa tagenek, telu timan i pusu nin. Na u ba inarenan nu Allahu Ta'ala a inaren nin sa dunya a telu timan i pusu nin a tagenek. Ngin i ikapat a makagep sa tagenek? Ya temu i di makakan, ka makagaus i umul nin sa pitu. U makakan, mangagan matay. Karena tu gagaus sa betay. U di menem mabetay, makaetu i tagenek a nausug. Ngin i pidtalu nu manga ulama, sakaminutus bu i kanderetu nin, maulug menem sekanin, ngintu, kagina pedtegas su lugu lu sa lurp a tian nin ka di nin kaulug. Matay menem sekanin. Ngin i ikalima a tabiat a tagenek? Makengel i tagenek. Taman a da pan masusup nin. Ugaid u makasusup den, di den makineg. Namba i bagabungan na taw penjihad. Timpu a da pegkasusup nin makengel. Guna su aren den nasusup nin di den makengel. Ha, dapat tayu tanu a. Sa aku menem i pegkuinta nu. Tagenek ka ba i pembitialan tu a. Ha, kena saki mimbi. Su Allahu Ta'ala nia sa tagenek. Na ilay nu i kapia na Qur'an. Qur'an di magaga i mu'jizat nin. Satiman bu san a sura, ngin a sura pinakamababa sia sa Qur'an? Suratul Kawthar. Sobra kababa nin. Enduken, telu ka ayat bu. Inna a'tainakal kawthar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Telu ka ayat. Matag a nia ka telu ka ayat, marakel pun sia sa lekitanu i di lun pakalangag. Ugaid a enggan sa maya uman isa sa bulan antu i, katawan nin pedtutay, ngin i pembuat a mimingin tu. Urin nin matutay, maingid sa taginepen. Tig nin, pitaginep nengka. Tig nin, satiman a sagutung, a ruwati mirmani. Antu ka na babuy menem. Na, ilay nu a. Qur'an. Kada to. Masaya man a ba nia Qur'an i. Qur'an a nia i. Sobra i kapia nin ka ya pinakamababa a sura na Suratul Kautsar. Na maya pinakamababa katelu ka ayat. Ya pinakamaendu a sura sa Qur'an na Suratul Baqarah. Ngintu ka aden san Baqarah? Ngin i maana na Baqarah? Sapi a babay. Ngin nengka nakarayam i Suratul Baqarah sia i? Kagina tudtulen nu Allah kanu wata a malimu sa lukes. Ino ba? Malimu sa lukes. Kagina katawan nu kaatu na wata sa lukes na apia su puasa nin na di taliman nu Allahu Ta'ala. Dikena ya kabagatu sa lukes i beteng ku, tugiangen ku si ama ku, si ina ku, ya pinakamanaut a kabagakel sa lukes amengka matikan ka mamagakel su lukes nengka namba a wata, da inamin pan sa kasurgan nin ya tabia mangeni sa ampun kanu dua a lukes. Ugaid na kagina di tagapagaw, manga wata saguna tabia bun. Aden antu a tagakagen. Ngin i sabap nin? Kagina si ama si ina, ya nian bu katawan na kaumbal sa wata, di nian katawan mapatito su inumbal nian. Nia temi-temen den bu mangumbal. Kapakalingasa. Antu ba, aden ukay sa speedit, tinemindeg. Tig ku, ngintu bapa? Ya ku talima bagidsa. Tig nin, aden ustadz wata ku a yaga. Na tig ku di ka ged pembayas i namba, ka namba su sakit ku. Na tig nin, nia ba i kapembayas ku nu ustadz ka nian ku sa magkaluma nengka. Tig ku, pay ka na nia. Apa san, tig ku, bapa, i kabangaluma, a rata mele. Na tig nin, ilay ka. Tama man na kayo kay kanu wata nin a babay. Aw na migatete a babay. Tu i pidtalu di makamama indi hosta. Ngin? Ka jomuyake bun. Ya, di 20. Nia saki, amengka maya ba manga nguda nia na, aden antu matunta bi kaatu ta. Ugaid a saki, inijapa ku sa Allah i di aku matu sa lukes. Aden antu aden banginam, a senior citizen den, makandaya ku. Ka di aku matu sa lukes, ka makamulka. Guna ku bagidsa, tig ku, bapa, endu nengka saki nengka i galinian, na aden kaluma ku, marakel pan a nia kanakan. Tig nin, ustadz, endu nengka matarbia? Ana, tig ku, nia pan ba, sa tabia makambaluya. Enduken, ya nin bu enggay saki a wata i na da matarbia. Na amengka iunsanan ku pan, tig ku, bapa, galebekan ku nia, a di pendurug den i schedule ku, aden antu a di aku bun pakadurug. Na umanan ku pan sa di ku madurug, na di ta, tig ku, makapakaya. Kagina ipatidtu nin sa kaped a taw, inunta na sekanin na iganat sa kanu tu wata nin, entu den ba i nakanduma makanin, ngintu ka da nin pun tarbia sa tarbia na Islam. Na, kagina ka maitu na ilay nu a. Pinakamababa a sura na Suratul Kautsar. Atawa inu den, na ilay nu ba ka ya kaisan san a makagaip. Pidtalu nu Allahu Ta'ala, "Fasalli li rabbika wanhar." Ngin i maana na fasalli li rabbika wanhar? Zambayang ka Muhammad sa lillahi ta'ala. Wanhar, endu gurban ka. Gurban. Tu ba nia ba manga taw mategel ged pem-birthday. Nanda sa birthday. Mategel na birthday. Tig nengka na maya nia birthday ustadz na ngin? Eid Milad. Aba ba. Ya nin talima halal den kagina nakapagarab. Na ngin i kena kun? Gembut haram, ipagarab ku ka khinzir. Ngintu mahalal? Dili. Ka endaw bun i haram, haram bu. Aden manga taw uman mauma i kinambata na pem-birthday. Amengka dawen nengka seka i kalipungetan. Subhanallah. U pinamakay na Islam bu i kapem-birthday na i-promote ami. Enduken? Amengka imbaiten aku, katawan ku i mapia ged i pegkenanan, ka di ku ged namba gakalu sa walay, ka san ku pan ba makan. Ikadua, aden di pan kena ka-survive i nagabiana. Ugaid a apia pan maitu i kamiskin, apia pan endaw den san i kasaya na ipedsadaka, di nami magaga sa ihalal ami su haram. Ugaid u pegkiug ka pegkanduli sa uman sa lagu nengka di ka kasapalan, di ka bu san pedtabu sa kinambatalan sa leka. Ugaid u nengka itabu sa kapasad sambayang sa Idul Adha, sumbali ka sa kurban, ka namba i pidtalu nu Allah, fasalli li rabbika wanhar. Ya aden dalil. Na ngin a makagep? Wanhar, gurban ka, kanu i kapagurban. Ika-10 gay lu kanu Zulhajji. Kanu rinu ka ika-10 gay sa Zulhajji. Endu i kapasad sambayang sa bukan a raya haji, makaul makaliu, mapakay sumumbali ka den sa kurban. Ika-10. Na ngin san i ped a makagep? Ilay nu den i ayat anan ka uman makaayat a ra. Inna a'tainakal kawthar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Ra i kulimpusan a ayat. Bilang ka kumba u ikapila i ra sia sa alipan? Alif, ba, ta, tha, gim, ha, kha, dal, zal, ra. Ika-10 menem. Ika-10 i inisugu nu Allah a kagurban, langun a kulimpusan a ayat nin na ika-10 bun sia sa alipan. Di makagaga talu sa mamba. Na ngin pan i ped a makagep? Pila ka sentence i inna a'tayna taman sa abtar, bilangen ta. Inna a'tainakal kawthar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. 10 timan menem. 10 lu kanu gay i kapagkurban, langun a kulimpusan nin na ra a ika-10 sa alipan, ya karakel nin a kadtalu, 10 ka kalima su Suratul Kawthar. Na entain i makagaga edtalu sa mamba? Ngintu malitia ka pun sa Qur'an na kena kadtalu nu Allah? Da den isa dua salkitanu a makagaga edtalu sa Qur'an na kena kadtalu nu Allahu Ta'ala. Gabala ismi. Na kagina ka maitu na nia den i pinakamapia a kitab sa dunia. Ngaku ba ka datagito nanto i mangagi. Datagito nanto i mangagi. Sa ngin nin, pagan-paganin sana ilang nga Suratul Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahman, taman sa Waladdallin. Amin. Sa jadi ku pakay ngagi. Tanda di ka pedsambayang. Katawan ka Suratul Fatiha, pinaka-powerful a sura sa Qur'an. Su Qur'an 114 ka sura. U edsambayang ka, ibpeg ka den lemabit i langun a sura na Qur'an. Di ka bu labita i Fatiha, ka apia pan ipeg ka den lemangag su sura na Qur'an, da nengka iangaga su Fatiha sa timpu a pedsambayang ka, di taliman nu Allah su sambayang. Ugaid, apia da sakeb nengka, amengka su Fatiha i mabatia nengka, pedtaliman nu Allahu Ta'ala su sambayang. Aden mo. Amengka di nengka mapia i Fatiha, apa ba? Ustaz, pedsambayang aku, ugaid da den Fatiha nin. Sa nakatatawanan yan. Aden mameba. Ustaz, pedsambayang aku, ya, pili no, di ku pakay ngagi Fatiha nin. Ini. Ya importante pedsambayang ka. Ya importante makaingag ka menem i bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Aden den menem basa nengka. Ustaz, di ku pakay ngagi bismillah. Dutian ka. Su apia bismillah da magaga. Na nia ba i kapia na Qur'an. Enduken? Sa maya na insya Allah na magaga gome anniversary nin. Magaga gome anniversary na Qur'an. Kanu i anniversary na Qur'an, ya bisa puge saguna. Mome Ramadan. Ilay nu ba i Qur'an ka nia sa ika-185 ka ayat. Ngin i pidtalu nu Allah, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihil Qur'an." Ulan-ulan nu Ramadan i kinapatulun ku sa kanu Qur'an. Ya nin mana sa maya gomar na, insya Allah. Pama menem ka ilay ntu nia ba i anniversary ya. Tabia makasapulu, tabia marakel sa manga kamal tanu i ya mabagel i kagasto nin sa anniversary na dalpa nin kumin kanu anniversary na Qur'an. Ka aden matun ka saguna a kamal, amengka mome anniversary na dalpa, aden antu na bagakat pan sa artista. Subhanallah. Penggastuan su artista. Aden antu a pakauma kanu dalpa i-cancel, tapapedsengel. Pila i ipedsadka sa artista, pinakamababa i ipedsadka nia lun na 100,000. Ugaid na guna mome anniversary na Qur'an, di nian magaga gemasto su anniversary na Qur'an sa mana kasela na kapag-anniversary kanu dalpa. Su artista a sakataw pinakapia lun na 100,000. Amaingka nauma su Ramadan, na ngin, pedtawag mambu sa symposium. Ugaid na da matungku a kamal, kua ka i 100,000 ustad, kua ka i 100,000 ulama. Kagina anniversary saguna na Quran. Da matungku a maitu ba a kamal, tabia makasapu tabia. Ya ku bu matun sa kamal, mauma i Ramadan. Tig nin edsymposium ka Ramadan. Ya bu ibagenggay kani ustad, 5,000, ya bu gatalima, 2,000 bu, ka tineg ku na inukitan nin kun su. Pakataw na sana naman. Aday. Makadtalu ka i benal ba sa kasugat, mawag a benal i ngali na ustad. Kasi may saki na kapia ku na pamatua, mawag a benal i ngali nengka. Magalung aku, tig ku miyaw i ngali nengka. Benal-benal. Arapan antu, kuyang-kuyangi ka i ngali nengka anan, ka makajendit. Na panun i pakiran nin? Subhanallah. Panun i kakuyang ku den sa ulu bu. U banginggil ken aku, kuyang-kuyangi ka i ngali nengka ka makajendit ka. Taman sa aren antu anan sa Messenger ku a. Ingat ka ka mangagan ka. Ngin i kapegkailay nia? Ngintu kagilekan ta sa kapatay? Apia endaw ka na matay ka. Ngintu kapatay? Ya tanu pegtitigian na entain i mapia i kinaganat nin sa dunya. Katawan nu ngin a kadtalu nu Nabi, afdalul jihad qaulul haqq inda sultanin jair, nia den pinakamapia a jihad, kadtalu sa bantang, sa di nengka katawan entain kanu bamakikineg i matika ka nian tamipu. Ikadua, matay ku. Langun na nagitung na matay ku. Yu ke bu kuinta ya Brad, nia ka. Mindu ke ni me ku ke. Ha? Anda. Mindu ke ni maya ku ke. Ati da ku mangulinan. Ngin i pidtalu nu Allah, tawag ka i Suratu Yasin. Ka ipayag nu Allah, "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Entu ba tig nu Allah, nia ku padtalu na su suku-sukuan nu lawas. Edtalu su lima, ya Allah, saki bun i midriver. Tig a mata, ya Allah, saki bun i midtulikun. Tig a ay, ya Allah, saki bun i nalagut. Langun na nia sa lawas padtalun nu Allah. Ya madtalu nu dila, "Lima shahidtum alaina?" Ngin a kamidtalu kanu inunta lu sa dunya di kaw makadtalu? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Panun i di nami kadtalu, a pinadtalu kami ren nu Allah a sekanin bun i napadtalu sa leka. Orang problema. Bagi mata. Ya ku mana me kalingaya na maraki ku nia ba. Apa begitu? Tingka dikena nian kinadatu mana tu itu datu ni. Tanggi pakadtalu ya tabi ba mulisan ka sa aku ipapajibayan. Na, kagina kami tu na nia tu sa ta'ziya. Pila timan i enggula nu wata a makakua kun su kesi. Baka dito. Guna ba manudtul nu Nabi, ngin i taman a kapia na kalimu sa lukes, na kulian su manga tupu nu Salamah. Rasulullah, ngin den besen a kapia na kakalimu sa lukes? Da den ama nami, da ina nami. Ngintu Rasulullah, makakalimu na pon si ama si ina apia lu den sa lingkab a kubur? Tig u Nabi, aden lima timan. Di mapakay pebpitasen. Lima timan a. Ngin, kaisa ad-du'a'u lahuma, induan ka si ama nengka si ina nengka. Katawan ka i kapenduan ka pan a wata. Endu i kanduan nengka lun maya ba i di nengka pan makapanagup su dua mbala a lima nengka nageram den ni ama enggu su ina u ngin i taman na kapia nu dua nu wata ginanatan nin. Ini kapia nin. Ya mengkasa sa kaped-text. Karena entu a sending field. Ada, ampun ka bun belenek. Na di ka maka-text. Ugaid a umengka dua, da nasisita nin sa load. U di ka menda ndua samba load, di makuan ka. Ikadua tig u Nabi, istighfarun lahuma. Ulian na kapakalimu nengka, ya Allah, ikalimu nengka si ama ku si ina ku. Ya ikadua, istighfarun lahuma. Ya Allah, ampun ka si ama ku, ampun ka si ina ku. Ipaampun nengka. Ngintu, endaw den i kapaampun ku ki ama, endaw den i kapaampun ku kani ina, tinalima nu Allah. Makageram si ama si ina. Ngin i talu nian tig u Nabi, ya Allah, nggalbek ku lu sa dunya ka da den katanuran ku. Na ngin a kaipedtangka ku nengka sa naraka? Gasanden ku, ibangkatan ku antu sa surga na ipebpulu ku nengka den pedtegel. Ngin i talu nu Allah, namba su galbekan u manga wata nengka. ipabagampun nian su dusa nengka, ya ku ipedtalima lun, tig u Allah, i tangka ku seka sa naraka, ipulu ku i pangkatan ka lu sa ludep a surga. Na ya bu sia makaidsa ngin i aren manga wata sia pakanduan nin sa kagabian i lukes nin a minatay. Daga. Pero ged, ya pan mauli ya nin pakapapet sa lukes nin na galebekan a mawag, ka san den sa di nengka kadsambayang a wata, ged nengka bu si ama nengka si ina nengka, sian ipedtapirasan sa apuy sa naraka. Ngin i ikatelu, anggula ka wata? Infadhu wasiyatihima. Endu tig u Nabi na kapanutuman nian kanu bibiag pan sian, na entu ba i patalus ka. Asal na kuyug sa Islam. Ngintu ba? Amengka ya nakapanutuman i ama. Tig nin amengka makua ku i kulta na gagi aku. Minatay sekanin, patalus ka a wata. Ipagagi nengka si ama nengka, si ina nengka, kagina nanggubasa nian sa bibiag pan sian. Panun den menem i ukit a kapapengganti? Ngintu seka a wata i gagi, ka isa a sarat nin, amengka nakadua ka den a kagagi. Mapakay gumanti ka. Kau na ka isa ka bun a da ka pan makagagi, ya nengka pagagaga pengganti pan, ka apia nengka ginawa, da nengka makapagagi. Ikarua a sarat nin, da den bun a pegagi. Upama ka aren si pakat ku, may si Abdallah, tig ku Abdallah, gagi ka, inunta da nin mangguniat i pegagi. Gagi ka, ka saki pembayar nengka kani ama. Migagi si Abdallah, da makaganti. Enduken, kena nin tangga i pegagi. Ugaid na pinagagi ku, inenggay ku i 220,000, ngin i maana nin, inilibre nengka, inabuno nengka si Abdallah. Ugaid na ya papenggantin, upama ka saki, pegagi aku, nakapamayar aku ren, pengganat aku ren pila gay, linemu su lukes, pegagi ka, tig ku uway. Nakapamayad ka, tig ku uway, ka pengganat ka na bisen daw. Pila i nabayaran nengka, 220. Pila i mutawif, 120. Tu bu ba i ibagenggay, 120,000. Di ka ibagenggay 220 antu. Enduken, di ren gapamasan sa tikit i minatay a. Kau papageran gapon i minatay, problema. Ugaid a paganti ka sii sa manga taw a sabut i. Katin 220. Apa ba? Asa pakapaguyutin menem. Kagina matag pengganti da bun sabut i. Na ya bu papenggantin na da den bun a taw a pegagi. Ugaid amengka ya nengka pagantin tig ka kua ka i 220 ka igagi nengka si ama, da tig u manga ulama makaganti, ugaid a inilibre nengka intu a taw. Na endu bu i pegagi, amengka nakapanutuman nin sa kanu bibiag pan. Amengka da nin bu makapanutuma, tig u manga ulama di ka ren pegagi. Enduken, endu nin pagkakuinta ka minatay, apia su bibiag da nin makuinta. Na maitu ba. Ikapat. Ugaid amengka ya nakapanutuman i ama ina nengka tig pagayugani aku nu 7 gay, 20 gay, 40 gay, gatusan gay. Dali ku pan sa kun di ka penggula. Enduken, kagina di kapakay intu sa Islam. Na tig a nia menem i di man tig nin ustadz gapagayugan a bangagkar. Una yaun temu i minatay, ka endu pan di tanegkaun kabibiag. Apia minatay na tanegkaun pun. U bangagkar. Tig ka da ka ren banginggil ka san ka papayag ka. Na amengka ya embitialan i nia ba i kapegkapatay, mawatan tu benal sa pidtalu sia sa Islam. Mawatan a benal. Na ngin a ikalima, anggula ka, ngin i ikapat anggula ka a wata, ahibba'u ala asdiqa'ihima. Entain i nasama manga suled nian, entain i nasama manga pakat nin ka entu ba i ikalimuan nengka katimbang entu pan ba sian. Ugaid a ilen su pakat nian. Amengka ya nian pakat i matag minem sa idsa nunuk. Ika. Karena tu tig nin bibiag pan, da tu si ama nengka da gay liru na ginawa nin, ka beli-beli ngkenin. Tig ka ba, para problema ka mamasa ku. Naraka ba intu ba. Ngin i ikalima, anggula ka a wata. Anggula ka i langun a galebekan nian kanu bibiag pan a nakakuyug sa Islam. Ka uman ka bun enggulan a wata, apia lu den sian sa lingkab a kubur aren pun pahala ni ama nengka si ina nengka. Lima timan. Na, ngin i mapia? Amengka matay su taw, pagan-paganay da kabagulian. U gagaga bu i da kabagulian, namba i pinakamapia. U di menem magaga ka makulian ka bun, apas ka bu sa di ka makambabaliba. Aren man nia babay tabia bu minatay ka umay magujar-ujar. Ka tig nin, na kapila gay besen a bagaga matek ka. Na taun ku bi mamba na kakiug aku ren duaya. Ka nia nya maitu galimbu na di miug ren duaya. Amarakin nia manga babay di ba na miug. Inunta matay ka uma nin, Manumpuk ka menem antu sa mama nengka i uma nu. Kuri kena ka baba, ngintu ka bibiag a kuri ka miyug tumpukan guna su minatay ku seka i nanumpuk. Saki nggai magaluma, dutingan ku seka. U matay su taw, di kabagulian nia, upama ka magaga. Tu i pinakamapia. Ikadua, nia pinakamapia makapaigu, me makaligu, ka kena taman ba sa kabeligu, ka Tagalog. Nia lekita kapapaigu. U magaga bu i kapapaigu kani kaluma nengka, su mama i minatay, nia pinakamapia mangugas lun na si kaluma nin a babay. Su babay i minatay, nia pinakamapia makapangugas lun na su kaluma nin a mama. Ustadz, gapakay besen, endu pan di gapakay bagamin su aurat ka minatay apia su bibiag. Ibagi nengka kambiara, tersera, kuarta, kinta. Ya, seri ko bu petura-turan. Ha? Aden mama ba manga babay, ustadz, di ku matika, tig si mister. Babe ka bu. Ha? Ngin i ikatelu? U magaga nengka bu, da ka bagunut sa kabebeng ki kaluma nengka. Kagina nia pinakamapia a babay, dikena entu bu i minatay ka i kaluma nin, ka langun a babay, pinakamapia di bagunut sa kabebeng. Ustadz, endu ka di mapakay maunut aku, si mister ku i minatay. Lasa nia kabagilay ku. Di katagan kabagilay sa pinutus. Nia problema, amaingka munut ka, aden antu na pembantilan na bangis na ipen nian su kaluma. Mente kaluma ni brother ba nia, menomet abab beti. Itar ku, laknat. Ha. Na pede ba ka bananggit sa minatay, di pakatidtu. Ka aden menem bananggit sa minatay, hey, tig nin da ka bengi. Enduken, tig nin ka nia namba i temundug. O na namba i temundug man. Na mana bu ka benal a makatundug i langun a genia na taw pembantial, u aden matay sia sa Pagasa sembayang ku, ilibet Davao, Tagum, Digos, Gensan, Cotabato, langun a checkpoint na sundalu lenian pan. Kanu di tu pakanggihad. Kena bu di nan benal. Di tu mian bangguan. Na ngin pan i kapamapia? Da ka bagunut a babay, ugaid na endaw i kadayung i kaluma nengka, endaw i kapasad nengka na lemigu, peguan, pagabrasi ka si kaluma nengka. Ngintu ustadz, di kabatalan? Endu bu kabatalan amaingka makembil su aurat sa da ampis nin. Ugaid na seka a babay, na upama ka pagabrasan ka si kaluma nengka, endaw i kapasad apia nengka makakep, apia nengka mapanium, di gabatalan su abras nin. Enduken, endu bu gabatalan su abras amaingka lilini i kabangakep nengka lun, ugaid na kena lilini, bamakutan nengka bu, ka nan bu ba i mauli a kabangamin nengka lun ka ipendiken den sekanin kanu ngali na kubur. Endu bu makambatal, amaingka upama ka saki nakakembil aku sa babay. Sa aku i nangguniyat, batal su abras. U sekanin i nakakembil, sekanin i pimbuatan, na batal su abras nin, da mabatal su laki. Malitia ka bun na makembil ka i minatay, mbuatan ka na lini pon. Apa ba? Deta bun pejumbaling ka. Ya minatay patusen pon. Ghost bride. Pinakamapian nu babay. Endaw i kaganat i kaluma na tindeg ka sa taman a di makadayung. Yan. Endu ka ngin penggulan, induan nengka. Ya Allah, ampun. Na, palingan terlebih bagi le, kadi pakalan aku. Atu mo ba? Mapasad, ludep ka. Pagabras ka. Sambayangi ka si kaluma nengka sa sambayang a minatay. Enduken? 1000 a pedsambayang ki kaluma nengka di ka idsanan i kaikhlas nengka a babay. Ka aden u ba i pedsambayang. Di nin bun katawan. Sadaka bi banga. Bagunut den mun. Kati masih abi nia ba i sadaka. Na. Allah. Ni ku memang bu. Yani bu ba yang katalima pembatia. Kena katimpunan tu inang gua. Kagaya antu sa kami pun pedzilek. Allah. Na. U seka a babay i pedsambayang ikhlas su niyat nengka. Di ba? Na aden u ba namba pedsambayang Allahu Akbar. Bamengeme bendo i pedsalkan. Guna makoma mipepereng a mata tiga ikhlas guna. Guna sia i baguyuti. Ni segana kinapepereng, di kena kapedungan nu pila. Dia ni bune dua puting kuri puta bune kina. Kagina mambu pakambebenayataw, nuken, ya marakis sa lekitanu saguna a Bangsamoro a aden kagaga nin, endu gu madadaka amaingka minatay. Amaingka minatay mabagel i kapanaraka nin. Taman sa apia su bangga nu minatay pedsalka. Da nin kasabuti sa Islam, ya nguna gamit a minatay haram a ipangenggay. Upama ka saki ka matay a, kena sekanu i belagi ku a. Ginawa ku ren a. Matay a, haram a inggay bangga ku nin lu sa linemigu saki. Ya nguna gamit ku antu haram a ibagenggay, nuken, ya nguna gamit a minatay kuyug kanu tamuk nin. Ya nguna tamuk a minatay da pakawaris lun ya tabia su manga wata nin. Kuan pan nu manga wata, su manga wata bu i matun du nin ibagenggay. Ngintu inggay nin atawa ka di? Ugaid a tanudi ka a wata, lu nengka inggay sa manga taw a barasimba sa Allah. Ka amaingka ya nengka kaengganun i manga mama a pedsilek, gamiten nian uman semilek, aden pun kani i ama nengka. Maya ba saki a matay a, bangga ku nin na kanu wata ku a mama. Pantayun ku na kanu wata ku a mama. Sanda ku nia, kanu wata ku a mama. Pakabelay, bes. Bai pakubunay ka na ina. Di man mamasuta rin ka. Nda, mo mangutar man. Ha? Na ngin pan i ped a, lu ba dapat man. Diri aku na pakatitu. Pabedsandigen. Kabebeng. Bangku. Pabedsandigen ini cellphone a lu ba. Kabebeng na mapia gaid i belingkaban. Di ba, ya nguna inilebeng sa mene nu liningkaban. Ya pinakamapia di ka belingkabi. Mapia mun i belingkaban, mas mapia di belingkaban. Ugaid na amaingka nia den su kaut, di ka belingkabi ugaid a pesuy ka. Sa bagangkan bu i minatay bu antu i maulug lu ba. Nuken, ustaz? Kagina amaingka bidtakid su minatay, inangitan sia sa lupa. Ka endu tig nin di matapaya. Ngin i resulta, semiken-siken matapaya su minatay. Ku lumebag ren na makasugat i kemel nin lu sa kanu tidtib u lupa, makasumag in su lawas nin, guna pembetu su minatay, na tunag su langun u lupa, inilu sa langit sa kanu bigkubeng, ya nin resulta matapaya. Ugaid a amaingka pesuan, ka iulug lu ba su minatay, apia ngin i kalebag nin, apia ngin i kambetu nin, di sekanin matapaya, kagina nakasangkid den sekanin sa lupa. Nitu ba. Na sia sa lekita guna ibebeng a kinumua i uman i isa sa lupa. Ka initapuyak. Nginiyat, buji, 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 ya nguna mawag a san mamunut. U di kena kababa, minatay na papetampu nia mawag. Ni muna kabunut. Na di ka pembetad a sa buyu. Benar-benar tagakal. Minatay na pinagakalan nin pun. Nduken, inenggan nin sa buyu na kena tidtu. Katayu. Na lu nin pamenem inibetad sa punu na kubur a. Sangket tampeling. Nu balengan ka i minatay nan sa matalem, pamasa ka sa RPG, ipadulug nengka lun, makauma si Mungkar endu si Nakir a pambetu i kamatay sa. Tu pambadil. Karena kabes. Na ngin i resulta u na makatelu gay, inangaya menem su kubur. Kapedtembabut. Aba ba. Di ka pegkembali. Unar na matembabut. Initu. Inilay, tapayaw talegeb. Minatay ren i minatay papedangen pun. Ari u patay. Subhanallah. Na ya muna bangga a initagak ku menem. Manga labi a bangga. Minatay ren i minatay pandangangen nian pun sa kukay. Subhanallah. Nia ba na, nia ba i ukit a mua nia. Nduken, taman sa segera di pun mangadi sa agama. Tenia ba? Antu ba minumbay aku sa program. Ya nguna manga kapitan na kambitiala ku tig ku kap, tig nin. Miyug ka bun sa nggangken ka sa 20 kataw a manga mama. Ngin i papegiran lun, ustaz? Tig ku pedtrainingen sa ukit a kadsambayang. 6 months a training. Na tig nin, ustaz, ngin den na kapia, tig nin, mapia pan a benal i nan. Kauma na bu tig ku kap, ka ya nguna taw nengka ba i kabaraagama, di ka mangandam sa maawa ka sa kamal, nduken, makatika mutu sa leka, sa mainduken ka pembutun pan, matutaw ka mulekan kami kanan a mama mabagel i kapagagama nin. Benal tig nin ustad, benal, mabagel i kateku-teku. Ikarua kapia nin kap, u da kiren sia mapakay a mangutba, kagina 6 months na ped-training sa ukit a kangutba. Na tig nin, uway ustad, pamingin ku pan tig nin, may mura sia matuyang. Tig ku uway, u magaga bu kapitan a kena matuyang, ya nguna bu na gana, kanu pagkatitu. Na tig nin mapia ustad. Basan ka nu Allahu Ta'ala, pinamipil aku sa mana. Nakaabis segunda. Da bun. Matag i mapia, ustad, mapia. Maputa bu i ulu nin a naputa. Ngin i resulta? Tabia makasapu, tabia. Kagina matun tanu saguna kamal, endu bu mamikal amengka areg kasikep nin, u da masikep nin di nin pamikalan su galebekan. Subhanallah. Kagina ya nakausu saguna kapedtalimbuta. Kapedtalimbuta. Kapia man Four Ps. Anan to su kamal, tabia makasapu, tabia, aden pamlidar i. Tig a leader, hey, tindeg ka nia. Kena mapetindegan ku a. Nia panganan i tig nin si Sambutuan, na seka Sangguting, itindeg ku. Basu. Mbata bu tig nin. Ika ba? Nia ba i ganggula. Ngin i resulta na kadtalimbuta ya tu saguna? Ka aden bun den saguna taw di nin katawan i ngani. Taman sa nakambata sa di nin katawan i manga ngani. Noto muna ni Betara makalenek ko. Nia rin i saguna. Na entu ba apia pan malu critical i pakaliu kanu ngali nami, pedtalun ku ngin i sabap nin, pedtapuasa ku bu sa dusa, kauma-kauma su tiuba, kena ya bu kasugat i taw a pendaruaka, ka apia su da kadaruaka nin ipasugat nu Allahu Ta'ala. Ngin i pidtalu nu Allah sa dalem a Qur'an, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Day, ampun ku bu, kagabala ya kurna bana. Makayage pedsan sa unan. Ipasugat ku, tig u Allahu Ta'ala. Aden antu ya pan makaligtas a nami mindaruaka. Kagina daruaka ba nan, bangun ba nan sa tiuba, na mana galebek a taw tagatuten. Endu i kinatut nin minawa, sekitu i nakabu. Aden tenga tuluy. Ha? Na maya ba i kanggula saguna. Na ngin a nggula, sabap sa dili ka ibetar ko pan sa pakalenek ko. Allahu Ta'ala sa pundos u rambul a tiuba, virus. Komar may virus a. Sampai saguna di kapasar. Katawan nu kanu i kapasar a nia ba virus. Amengka da den pundu na PhilHealth, da den virus. Pakiwatan ku kagasan do po na disgrasya. Mau-mau i COVID iyan. Tig ku subhanallah. Makambang ka bu, tig nin COVID. Makaliu sa. Paita ba na. Pakageba ka bu, COVID. Pedsepu ka bu, COVID. Subhanallah. Da den matun ka saguna sakit, amay trangkaso. Da. Engka COVID. Ngin a nia ba nakauma ba nia, may coronavirus. Virus. Nia ba virus. Di tu katawan papejenggaya saguna i Muslim enggu Christian. Karena entu katalika ron a Christian, na maitu ba i katalika ron a babay na Bangsamoro. Na ngin a nggula, sabap sa ndaragira den sa buntal, apia su kadsambayang ndaragira bun sa Christian. Christian na makaisa bu sa uman 7 gay. Ya marakel sa Bangsamoro makaisa bu uman 7 gay. Ya nia bu pembirayan a gay, akar intu i kaina giamat. Na kagina pendaragira ku, tig u Allah, mapambuat aku sa virus. Ngin i maana na virus? Pinadseger i ngala na Moro enggu Christian. Rose, Christian. Bai, Maguindanaon. Bali virus. Ha. Kulira sini kinu. Apia sa kitania pakapagenata. Na bali nia den ba. Kagina ka maitu na satiman bu nia hadis. Hadis Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, rawahu Muslim. "Idha mata ibnu Adam inqata'a amaluh." Amengka matay su tupu nu Adam na natebped su galebekan, illa min thalath, tabia telu timan bu i da matebped. Da matebped. Kaisa, tig u Nabi, sadaqatin jariyah, su nakapangalimuan nin a di gatebped kanu timpu a bibiag pan su minatay. Sia bu i pakat ku antu bai santu. Bai sa nia ba pagayasa. Si Datu Tong, na aden kanin a sadaka. Wira di nu katawan, saki katawan ku. Migkapia i masgit sa Ikulan, sa lu pinajawab u Allahu Ta'ala salkanin. Namba i pinakamapia a kamal, dikena lu bu mailay i kapianan nin kanu dalpa nin. Ka basta aden makineg nin a Muslim, ya migin katabangan asal na mapia i ginawa na kapedsimba nu manga taw. Lu ku sa Ikulan saguna ka aircon. Na guna ku ibagi jando binaba, may lupun sa Maguindanao, ustad. Tig ku entain? May vice mayor a Paglas. Katawan ka, na badtug ka sa dunia, badtug ka sa gay a mauli, dikena seka bu i napianan, taman sa kiamat si ina nengka, lu sa lingkab a kubur, san den sa karakel a taw a pedsambayang a gkapia i ginawa nin, ume nengka bu siamat si ina nengka, di ka magid i kapia na manggiginawa nia. Alhamdulillah. Tu ba i talu na sadaqatin jariyah. Na guna nin mambitiala i sadaka, Tig a manga puntang uman, sekanu sa da pakadjarakatu bun. Ka kumba. Ka iyuli menem sa kami su bitiala i. Mapasang gay ustadz i anu pembitiala sa reka, sekanu ku di ku pedjaraka. Tig ku, hoy, unteng aw. Kena manya bu sa reka i ibagenggay. Ka aren pidtalu nu Allah sa Suratul Baqarah, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Kadtalu nengka bu a makangguna, kadtalu nengka bu makatutu kanu taw, ya temu sa milyun a inipanadeka, ulian nu kinapanadeka nengka inipamanuya nengka. Na saki tig ku magabisa mu magapedjaraka ku, ugaid a di ka pedtalima. Aya ba? Guna ku menem mambitiala i kapia na sambayang, makagkakawasa. Minidsa, taga muyang. Ustadz, nadtalu nengka antu sambayang a makagkakawasa. Na tig ku, di kena saki midtalu, ka Qur'an enggu hadis. Na tig nin, u benal makagkakawasa ngin ka sekanu manga ustadz a miskinan kaw. Tig ku ngin? Tig nin, u makagkakawasa i sambayang ngin ka sekanu manga ustadz a ya marakel miskinan kaw. Tig ku kagina kagiteken nengka. Baru guna-guna. Ati ustadz a magidsa ku raman. Tig ku ngin? Magigan i makasaranggani aku, sia ku ba sa muyang a marakel i makua manga timpu. Tig nin, ustadz, pedtatagito aku bagendak sa kapedsigu pa. Tig ku panun i buntal nin? Tig nin, nia ba tig nin ustadz kapedsigu pa, satiman. Tig ku mawag maipa si makisa kadsigu pa lima timan. Di masopa, ha? Na tig nin ustadz, aku pedtalu na minggaga makisa bu. Uman aku makapasad keman na dsigu pa. Tig ku enduken? Tig nin, aden antu mana bagigisi ku, di aku makadsigu pa. Na tig ku ngin i pakapenun antu? Nikotin? Tig nin, dikena, bebu antu. O, na tig ku amengka bebu, inisita sa ni kapedsigu pa, aya ni kay satiman a XRM, kayu ka sa muffler nin, tig ka i-revolution ka makaisa. Ta kumba, ngin mambu tayu. Na bagu pu menem gera. Yu kay sa Kidayang. Na matua bun i gayumbak i. Mayaw man, mayaw i kapendakwa. Makadtalu kay sa mapasang, kalipungetan kami. U di kay embantangan, ya malipunget su Allah. Matag kami, ya ku menem tamu i embantangan a. Apia ka kalipunget, tuntay ka, matag kami pedtalu sa bantang, da man sukay nami kanu kapedtalu nami. Ya nia bu sukay sia ba na uman sa nalipunget. Na pegiu ku bagua. Na ilay nu ba, okay sa Kidayang. Mapasang tig nin ustadz. Kinambitialan ka tig nin sa di edsambayang, langun na kakapir na nipren ka. Kinangka sa stage a pembabalibang. Di aku rumah mu pedtalu. O mangkuan na inyang si ustadz, o, ini. Tig nin, na. Tig ku, ngin i problema yu ba? Manguda ka tig nin ustadz. Ya nengka bu nasabutan a sambayang na mapayag. Da nengka kasabuti su masuleng. Entu ba kakapir nengka ren su manga taw. Nia pan ba. Tig ku ba pamakin pamandu ku kumba. Ka endu ku manan i ilmu ku. Katawan ku ren sa maitu i mapayag enggu masuleng. Amengka dulugen nengka si kaluma nengka, samba pedsambayang ka den. Mapakay a salagun da ka den pedsambayang, ka nan den tig nin su kapedsujud. No, gatu mana in-explain nin bu, ka nan besen i sambayang anan lalayun. Sambayang lalayun. Bali, tig ku mapia bapa ka natuntayan ku. Da bu nasabut ku sa nan a ilmu. Na tig nin, entu ba di kapegkapir i manga taw a di pedsambayang sa mapayag ka masuleng i sambayang. Tig ku, oy, bapa. Tig ku bapa, ya, bidsa ku. Tig nin, ngintu ba? Tig ku aren pon manga wata nengka manga babay? Tig nin, nakagaluma den tanan ustadz. Tig ku aren manga apu nengka a? Tig nin, madakel. Tig ku mapakay bun a makadsambayang aku san sa manga apu nengka bagu aku muli sa Cotabato. Su bantang nin na, apia ra waktu edsambayang. Naribu masemiuge. Tig ku bapa, guna bun i ilmu. Na okay menem sa teneb. Maitu bun ba, matua bun. Alungen ku tig nin. Ustadz ka paganay, ustadz saguna. Tig ku imbire na ustadz paganay, ustadz saguna. Ustadz paganay, magayun sa matua. Ustadz saguna, magukad sa matua. Na tig ku santa sa kapagayun a. Na tig nin sakali ku edtalun magayun, ta tengkaren ku ilmu nengka. Na tig ku ngin bapa? Su leka nasabutan, mana bun su lekami, papebpitran su minatay sa dalem na 3 lagun? Tig ku maumbe laki. Nia unu kapagpamangusa kami ngin i penggula nengka. Tig ku laki nia diskarte. Ged tig ku bapa, ya ku nasabutan tig ku taman a malugud pan nu minatay papapitian. Manguda ka tig nin ustad, madalem i sabut nengka. Ugaid tig ku bapa aden sarat nin, na tig nin pangagian ku ustad i sarat. Ka su lekami na telu lagun bu, leka taman malugud pan. Na tig ku uway. Na ngin i sarat? Tig ku ya nin sarat bapa, amaingka pabpitian ka su taw a minatay, pedtarawi ka. Panun i katarawi na minatay? Tig ku panun i kapitian na minatay? Ya, pare. Kay sabi nia ba di matapera, sa kanu minatay sadaqatin jariyah, su nakapanadaka nin kanu timpu a gabiag pan. Ikadua, a di ren a mapintas. Apia minatay ren su minatay, aden pun pursintu nin, waladun salihun yad'u lah. Su wata a mapia. Tanuri nu ka salih. Waladun salih. Wata a mapia. Ya nin maana, entain i mapia a wata? Barasimba sa Allah. Ka apia pan wata nengka amaingka di edsambayang, di taliman nu Allahu Ta'ala i dua nin. Ka ya nin pidtalu waladun salih. Dikena waladun silk. Ka waladun salih. Ngin i ikatelu? Ilmun yuntafa'u bih. Su ilmu a nakapamandu nin a nakangguna, uman bun enggulan nu pinamandu aden bun pursintu nu taw a minatay, apia lu den sekanin kanu lingkab a kubur nin. Na nia bu i apasen tanu na telu timan a. Makapanadaka ka, ngira di tanu ged gamiten nia ba i kapanadaka. Ka ya menem pedtalun na taw nia tig nin pembitialan i mun ka pegkiug i pedsadekan. Ya ku bu kapembitiala na endu pakatitu. Ugaid aden menem sa pedsadaka, ya ku malianget. Kagina problema, kapanadaka saguna, endu bu mategel manadaka su taw amaingka minatay. Tinagak nin anan sa Suratul Munafiqun, ika-9 ka ayat, ngin i pidtalu nu Allah, "Anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Enggastu nu ren tig u Allah su rizki nami sa lekanu, lu kanu kasuatan nu Allah. Sa ngin i kauget a kapenggastu, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, sa unan a di pan makauma sa lekanu su kapatay. Ya nin maana u matay ka, da den penggastu nengka. Na di ka semalig ka menem i tig nengka mauget aku matay, enduken, mauya i lupa ku, mauya i niug ku, marakel i kulta ku. Enduken, pidtalu nu Allah, "Wala tansa nasibaka minad dunya," di nu belipatan i umul nu anan. Ngin a umul nengka sampay sa lupa su bele ku aden, sepa a sungsung ka endu bu i bebengan sa leka. Ngin i umul nengka sa milyun, ya nengka bu umul na 750 ka endu bu i kapasad kanu unung nengka. Ngin i umul nengka san sa manga niug nengka, 10 bu. Pamilya, pamilya nengka pamilya segunda. Mendo kemo sa papan, melur sa manga niug na pamino, wai, di bagunga. Na mera man antu na sugat a kilat, tig nin tu ba, tapa. Na ya bu mapia kapanadaka, na bibiag pan su taw. Kagina amaingka minatay ka ren, pira ginawa, di makangguna su kinapanadaka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bali sa maitu a nakineg tanu su muhadara Islamiyah nu na-request tanu, makambitiala, makipantag kanu agama tanu, agama Islam. Pinakamaitu na in-open sa maitu i pamalingka, wai datu, nagatu ustaz su mayor tanu. Bali, entain i aden kun package nin, na pamalin na gapakay na media kun. Pamagal sa pagidsa, na microphone. Aden nia idsa, Ustad. Ya nami package sia, pantag sa akika anan. Ngintu wajib a pagakikaan su minatay ren? Upama ka da sekanin makapagakika kanu timpu na bibiag pan. Inunta na kahanda nin na magakika, ulian antu na nasaut a kinapatay nin. Na da, ngintu wajib pamun a enggan sa akika intu ba? Bismillahirrahmanirrahim. Akika para bu sa kanu taw a bibiag. Tanuri nu, para bu kanu taw a bibiag. Kapagakika na upama ka pimbata su wata sa gay na Talata, Sumbali ka sa akika lu kanu ikapitu gay, kanu ipitu gay nu wata pimbata kanu Salasa, ya nin pitu gay na Isnin. Di ka mapagaus sa Salasa bu na kambali a walu gay. Na upama ka saki, ka aren kaluma ku, upama bu ka aren. Aren wata ku, upama bu ka aren. Di ku kagaga su akika nu wata ku sabap sa miskinan aku lu kanu dalem u pitu gay. Ha? Di kagaga. Isundu nengka sa pitu gay lu kanu ika-14 gay enggu pat. U di pon magaga kanu ika-14 gay enggu pat, isundu nengka sa pitu gay lu kanu ika-21. U di ren magaga, su wata bu i magakika sa ginawa nin, mapakay magakika su wata a bibiag amengka da kapagakikai ni ama nin. Su wata ren i magakika. Na isundu nengka ren i akika, ugaid a ya di ipedsundu a kapagabi sa buk. Ka magidsan i aren akika enggu dala a bisika su wata sa buk sa endaw i kagaus nin pitu gay. Na ngintu ka pamagayasan sa ikapitu gay i kapagakika kanu wata? Kagina ya nadtalu nu Nabi, "Innal ghulama rahinatun bi aqiqatih." Saben-sabenal su wata na gapunas su kinakembila setan salkanin kanu kinagemaw nin sabap bu kanu kapedsumbali lun sa akika. Entu ba pamagayasan gaid, kagina da wata a pembatan a dikena pembuligan na setan. Satiman bu i pimbata ka su Nabi Allah Isa, nakatangka su setan. Na ilen, ka amengka wata ka pedsilek kinagkasela nin, ya nakubay na setan na pasisilek. U kasela i wata nan ka tanegkaun, ya nakubay lun, nakakembil lun na setan na tanegkaun. Na mamba. Na upama ka su wata da kapagakikai, na sekanin den i magakika kanu ginawa nin. Upama ka minatay ren su taw, da kapagakikai, si ama nin minatay bun den, su wata na minatay bun den, na da den ka silan bu silan egkukum kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na upama menem ka saki, nia su suled ku di pakagaga, mapakay tig ku pagakika ka. Kua keni ka pagakikai ka. Mapakay tig nengka su wata ku a da ku malugud i napagakikan na mapakay pagakikan ku. Tawag ka, ka pagakikan ka saguna. Ha? Na upama ka minatay ren, na mapakay bun den a sumbali ka bun den san sa sadaka, sa induan ka sa Allah sa mapunas su entu a manga dusa. Wallahu a'lam. Na ngin pan? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ya menem a nia laki sa mena pakedsa, na kagina nia kapapenduai nia, na inisugut, na ya nami kalinian sa menia na kasabutan nami u ngin i kaugan nin su kapanduai, na endu ngin menem i kapia nin. Wassalamualaikum. Pait a benal. Maya ya. Ya kapia na kapanduai ya. Amengka naiu su jumama, sa sarat a dait a baguman. Ya nengka idsa na ngin i sarat nin i mama mapakay muman. Dua timan bu. Mabagel i belbel, mabagel i belbel. Amba, panduai ka na tu. Mabagel i nan i dua timan. Ngin i kapia na kapanduai? Ikaisa a kapia na kapanduai, na pairu bu i katuwa yaga. Kagina sakataw a mama na pat kataw. Na upama ka di miug i babay nan enduai na garakel i katuwa yaga. Pedtipunu bun i kapelu. Na ya mapia tutumpuk kaw. Ikatelu, ikadua a kapia na kapanduai. Aren antu da gaid suwerte sa nauna antu. Na aren antu lu sa ikadua i suwerte. Ilay nu ba si Ibrahim alaihi salam, sakataw pan i kaluma nin ka si Sara, di pegkabinay. Guna ba ngaluma pegkaluma si Ibrahim alaihi salam, ya nin nagkaluma si Hajar. Na si Hajar migkabinay. Na sagan i kinapangaliku ni Sara, ka enduken ka ya migkabinay i kamuli-muli. Dikena kasuwerte besen i inigkabinay ni Hajar. Lu pan mimbuat su suwerte sa ikadua. Ka ya nin besen anan kagingay na nabi nu Allah ka entu ba si Ismail alaihi salam. Sabap sa masuwerte a babay su dua aya. Na gitin pon si Sarah mapangaden sa suwerte, enduken guna pegkagingay si Hajar, nabi su wata ni Hajar, migkagingay mambu si Sarah. Na taman sa si Sarah na kambata bun sa nabi bun su kagingay nin. Ino ba? Da suwerte lu sa ikadua, lu sa ikaisa, lu sa ikadua. U da pon suwerte sa ikadua, ikatelu. U da pon suwerte sa ikatelu, ikapat. U da pon suwerte samba, seka den a mama busita. Na. Wait lang. Bale marakel i babay makagayuma. Apia pa rembug katua laga. Na ya marakel sa babay makagayuma. Enduken? Kagina di engguba lidung, ya tig u Nabi, ya tabia nagkarakel su babay ku manga mama. Hatta takuna li 50 imra'atan li qaumil wahid. Makagaus pan, rawahu Tabrani. Makagaus tig u Nabi sa di enggubal su dunya. Ya tabia makagaus sa karakel su babay ku mama. Sa ya karakel u manga babay sa kataw a mama na 50 kataw pan i babay nin. Bali saguna pedtatag intu, ya estimate lun saguna na sakataw a mama 18 i babay nin. Ya nin mana apia kumumplitu ka engga pat kataw, aren pon 14 kataw a laga. Inidsa ku Rasulullah, Rasulullah, ngintu kapegkapaidu su manga mama, di ren silan pakagaga sa kapembunu na kuntra? Tig u Nabi, bala. Kena kuntra bu i pembunu sa kanilan. Walakinna qatala ba'duhum ba'da, ugaid tig u Nabi silan-silan a embubunu. Matika mapabunu nu wata su lukes, su lukes a ipabunu nin su wata. Taman sa enggaga wata magali na embubunu ya. Na entu den ba i kapegkapaidu nu manga ummat ku a manga mama. Ilen tanu ku masa guna entenga na pembunua. Ay ka ba? Aren antu si commander, nakabistu. Aren escort nin ani. Matatiga penjihad. Sanda ka ba na? Aren bistu. Aren escort. Kay manga escort ba nan kapatay sindi. Di ba menang jamaya. Sir, nan su si commander ku ana. Aden inu nan, ka di nu mapayuruk siya. Matagas a mama. Nalur mambu i manga asu nin aya. Kay na ya na. Ugaid u ya madtalu, sir, sundalu, pagela kanu. Apa? Amengka kuntra nin ambusu, u sundalu, pagena kanu. Sir, enduken ka pagena? Busita niya, magusto siya ba? Kuntra na agama, matagaw. Amengka pagidsan nin, pupus i kaulu na tambeng la. Katawan i namba commander, si Commander Tampilong. Katawan i kabu tampilong, sirung sa baba. Apia i kapamikal nin sa mirung, beneng i bun i kasirung nin. Na marakel saguna si Commander Tampilong. Kay sabap entu ba kapegkapaidu u manga mama. Pembunun silan na kuntra na agama. Pembunun pan silan sa silan pembubunua, ilay nu i kabenal a hadis u Nabi. Dikena ya bu pembubunua saguna i enggaga wata magali. Tetebet sa pused, na ilay tanu ren sa nakapira ulan saguna i aden babay a aden kaluma nin, watan sa dua kataw, inipatimbak nin si kaluma nin kanu mama a inijual nin. Ino ba? Na ngin ba i ped a kapegkapaidu nin manga mama? Aren den a niya manga mama babay-babay pon. Baba. Katawan i negosyo, tataw, sampon tamampil sa kanu. Baba. Apia ngin den menem i kambabay-babay nin na di mbata. Enduken? Panun i kambata na pedtatambit i matris nin. Ba, kaya man kami pakamama ka kanu tu makakawin. Na apia niya ba galipung-lipung niya ki katimo ka paningali. Na magayo nga pumiyong ba. Buni. Na namba i ped a kapegkapaidu tu. Na kapanduaya. Kaped pan a kapia na kapanduaya. Na babay a di miyug enduaya, pedsingiten nin su kinabukasan a makagkapia ku manga wata. Panun antu, Ustaz? Ilay nu ba ku marakel i kaluma na mama, marakel i ina nin, mbata ba i namba a manga babay, matay tanan su manga lukes, di matika na manga tug kusa-kusa. Ngin i sabap nin? Apia pambibiraya bun sa ina, da tampil bun ba i namba, kagina edtetebped bun silan sa pused. Na mapia man a ba i kinegena. I mama a marakel i wata nin. Isa bu i apelidu nu wata, ya bun bibiraya su middle name, ya dikena gaid mapia ba i kinegen, babay Pat katay wata nin mbida-bida sa apelido. Ya mana muna temu, middle name mbida-bida ya. Apia manga wata antu ba i gakasea, mengina ka si kuana ka magidsan ka sa middle name, tig nin Sulek. Mengina ka mbidaya ku sa apelido, Sako i ama ku. Lu ka mana mengina ka Julek ki kuana, tig ku Julek. Mengina ka mbidaya ku sa apelido, Sako i ama ku. Ya dun na bagidsa astig si ina nu. Anli. Na ngin pan i kaped a kapia na kapanduaya. Aba ba. Di ka makagiuga manga mama. Kagina aden manga mama kadsabapan na kanduaya, kagiuga, di pegkiug penduaya su kaluma. Buneg a mama, nduken, pakagaga bangaluma, di pakatika bangaluma, ka ipegkagilek nin si kaluma nin, ya nin tamu i migiuga. Na mulekan ka na Allah a mama. Ngintu ka pinamakay sa leka i pat kataw? Ngintu ka ya nengka inikagilek i kaluma nengka, da nengka ikagilek i makagiuga? Saba? Na ngin pan i kaped a kapia nin? Madakel mana i kapia nin. Tu ba atu ku ren. Na u ren a bagatu, temik sa bu saki. Na ngin pan i kaped a kapia nin? Aden san timpu a ganggula. Uman mauman i bisita, sia kagi maliga. Maigita ku na uman a gini. Ugaid na amaingka aden, tig u ba besis pay. Lu ka pan i pang-snipe sa paya. Ana me ustad, tig i karina ka magambu gid. Ka 7 gay bilak i nia. Magaga ku temik i 7 gay. Ugaid na aden menem san timpu a subla i kauget nin. Kanu amaingka mimbata ka. 40 gay da kanggula. Delikado ku na sa matetanus kay. Na ngin pan i kapia nin? Kagina babay na malemu ma-expire. Benar-benar. Karena banyak mama. Ayan. Pedtulug i manga wata. A tig a ina nia, uway, tig nin, man, tig nin, ama nin. Kan, tig nin, nangalugat aku na ka nia ren i manga wata manga tegasap na. Na tig a ama nia, sangu ka kumba. Tig nin, namba ka da pegkatuan nengka, nin ke mimbulek-bulek, tu pa maitu ba i babay i ka-expire. Na atu ku. Kuanu ba i number ku, umengka ren number atu. Basta kena bu senior. Kaya aku malini sa senior. Ha? Na aden babay a ustad, di aku mamiug, ustad, nduaya ka kayawanan aku. Pandebuten ku i mama a kayawanan su nauna a kaluma. Malebut i ina na mama. Tig nin, ustad, u benal i pegkalimu aku, ina nin ka di aku nggay tapiren. Di ka nin katika pebpitas kagina ilimu ka nin. Di ka nin nggay katika pedtapir kagina di ka ren miug. Uta bu i pakatapir i kalitis. Setan a ya muna antik mana i pedtagu. Kagina mapulu i agan a antik. Sakali bu pegkuanan, pembungkaen, ba sakali bu bagusaen i antik, amaingka bu na ganggen. Kenapa ba? Kami kapulu i agan. Na ya mapia benal a mama, na man. Nduken, sia sa waktu nia marakel benal, pat ka rakaat. Duhur, asar, isa, pat ka rakaat. Magrib, telu ka rakaat. Subuh, dua ka rakaat. Sawalu, witir. Ya marakel sia witir. Na ya mapia benal kumanan. Na maya ba sa kanu dagu na sa mena ngaju, amaingka di nu nggulan i pidtalu ku a. Nggulan ren. Sekanu ren i pamitiala. Na aden menem bali a babay a bagidsa. Tig nin, ustad, ngin a kapianan ku amaingka tegelen ku si kaluma ku mangaluma, ria pen a mangaluma? Tig ku ba, idsukur ka sa Allah, nduken da ka nin enggi sa mama a mapadsakit sa ulu nengka. Tig a babay, di aku miug nduaya, tig nin, ka peggebut i mama, peggebut kay bun sa babun sa kanu. Pembantangan kami, mabeteke. Karena tu midja nia benona. Tig nin, ibantang ka ku masaki, entain i betitu-titu a mahal nengka. Buneg i mama, ya nin dun i tu i duaya nengka. Kadi ka mapali nu ba, tekan a ulu nengka ba. Ugaid ya nin tewa. Kambayuk-bayuk menia benona. Di mu siambo, tig nin, iya ren bagu. Nalabian aku. Makineg nengka intu ba mama, tig nengka, hey, tawbat ka sa Allah. Nduken, benal bu man. Ay, u benal a di ku ren seka galinian, uget ku ren seka tinenan. Ugaid apia ngin ka bagu na bagu. di ku matika edsambi i nakapira gun a kinatagaprata. Tig nin benal namba. Tig nin benal. Yu ka muna misa i ikarua. Mayuk-mayuk ka muna namba i ikarua. Di mu sia bu i nakabagu aku, apia ngin guyang ku di ku bun kapengan i nuna, bu i nuna. Tig nengka, hoy, tawbat ka. Kuman na bu man ka langun taman, apia su san sa leka na u ku ren kikua na kaluma ku, di ku ren seka pangaluman. Ugaid na pinangaluma ku seka ka aden ku san sa leka, da ku mailu sa lekanin. Tig nin benal namba, tig nin benal. Na tana ka ba antu ka peaceful. Kagina kapapendua ya mana ya ba nanggitu na kalebut. Kagina u di ka indalebut a betengkeno. Karena mana makuli aku, makuli kalu. Mana na jangan. Kati, nia mana. Pegu kapan ui. Nalipunget. Na seka a mama, ya ka bu embalutu sa namba, kasabal. Tig ka. Kagina kapembuak-buak u ngali ni kaluma nengka, na mana ba namba kutu-kutu na apuy, u semumpat ka sa su palpal nengka, mana nengka binubuan sa gasolina, emban semindaw, da gkatutung i nia tabia su pamilia nengka. Ugaid a ya ka pakir tingkatayan, da ka pagkuman. Taman sa aden antu. Manga mama bu i tau sa nia sikritu. Tu aden sa guna manga babay, di nu patagapeda i namba, ka makagaluma ku ren mana. Na sikritu bu, pegyu ku pedseminar, tawagi aku nu. Kadua ki kani kagi ihsan, pedseminar sa kanu. Na kapagaluma mana na. Para di ku pendusa manga babay a, pamandung ku sa kanu. Ya nu di kandusa, tana kanu manga likud. Ya nu bu tayu, uganan ku sa Allahu Ta'ala i makanduya ku, apia ngin i guyang ku, apia unutan ku pan i kaluma ku sa apia endaw bawang, kagina ganat ku ren sa Allah i makanduya ku, da kablisin na makanduya. Uganat ku sa Allah i di aku makanduya. Apia ngin guyang na kaluma ku anan, di aku nin makapanduya. Enduken, ganat ku sa Allah i di aku nin makapanduya. Na nakintana ku, angapan. Sa tana, katawan nu i sikritu di makapanduya i mama nin? Istiri kanu datanesanan. Ugaid a yu bu sa Europa kuartu. Ka haram i tatanesanan ka sa kaliyu nengka, kagina haram a mabaw su babay sa mamuteg. Mengka manga cologne. Ugaid a perfume bu tig u manga ulama, mapakay pon. Kagina perfume na malegag ka awa i bau nin. Entu i kuan antu, perfume antu, baganger i bau nin. Na mapakay perfume ka, kumaya ka. Spray. Ayan, sangka ren. Na maitu ba, na di ku matika na kaluma nu mapanduya, enduken, istiri bagu i kapegeni sa kanu. Baba. Aden ba isa a babay. Tig nin, ya ku benal i enduya. Ya, tutu na benal. Apia endaw bun su kaluma nin na bagunutan. Na ya kagay pan u babay pedsipatan nin si kaluma nin na uman makasagad su kaluma nin sa estudiante. Na matag i urun sa una na maya pon ba i mata na mama. Tig a babay, lutu mamukit sa inukitan ta. Guna menem sia baukit, nakasagad den menem i mama nin sa estudiante. Tu bun ba i pikit a mata nin, matag ba aku mebe, ambu i peduli ka na estudiante. Na tabu sa itungan na babay tig nin, mebesen ba i kalinian nin. Tig nin, tayan di aku ren bagunut. Tig a mama, ngin i anggula na kaluma ku nia pan a di munut. Ana, da ren, tig u mama, okay, u di ka bagunut. Kena kalinemu sekanin kanu bamanay sa banggala na uniform. Kena patembu sa uniform a maitu ba sa uniform a manga estudiante. Ka tig nin nia besen ba i kalinian ni mister. Guna su napasad den su uniform, nia maitu bun ba i buntal nin. Pimbanggaan, guna su gagineg inipakauman si kaluma nin. Mitatanesan taman sa nagagaya nu ku bangko. Guna makauman si kaluma nin, tig u kaluma nin, "Assalamualaikum," tig, "Waalaikumsalam." Ana, da padondong a mama, ka di midiritsu kanu kuartu. Tig nin nia, kari aku ni tulikan. Tig nin tayan, da gay nengka pakabagu? Tig a mama, da. O na tig nin da gay nengka pakabagu sia sa Europa walay na sia sa laki da gay nengka pakabagu. Guna bengi nu mama na kadzengkuda taw su mama. Ka tig nin kanu ren i kina-enroll nengka i pembungaw ka ren mangagan. Kagina uniform. Ha? Na. Di, nia den bun guna antu, endu den i makausu. Nia den makausu sa leka, uganad sa Allah i makanduya ka. Entu i makausu sa leka. Uganad sa Allah i di ka makanduya, entu i usu sa leka. Ya tanu i tanak ko. Tanak kanu den ka matag pedsakit i ulu nu. Saligi nu den i kaluma nu. Na kagina ka maitu na mauma endu den intu, baguli aku pan. Na nia ku bu sia mauli, indua tanu sa Allahu Ta'ala i suled tanu antu, amita tangguna sa limu nu Allah, a nia ba i nasabapan na kinangalimu tanu, ampunan nu Allahu Ta'ala su dusa nu. Kagina da taw a da limban nin. Ha? Ugaid a sekanu a manga babay, malemu kanu a makasurga. Malemu kanu makasurga. Malemu kanu a mambu makanaraka. Inggula ku ustad a makasurga ku, pat timan bu. Insya Allah makasurga ku. Ngin a tig nu Nabi, "Ayyuma imra'atin sallat khamsaha, wa samat shahraha, wa hafizat farjaha, wa ata'at zawjaha, dakhalatil jannata bi ayyi abwabin minal jannah." Anu ba? Amaingka edsambayang den su babay sa lima timan a waktu. Duhur, asar, magrib, isya, subuh. Da tau anu Nabi, sunnat ku. Ya importante lima timan. Ugaid u pedsunnat kanu, mas mapia. Ilay nu i kapia. Matag u pedsambayang a lima timan, aden bun i pendegka nu uman su ulan. Makauma si kay maliga, da ku sambayang. Na ngin a ikadua, samat shahraha, puasa ka sa mauma su ulan-ulan u Ramadan. Da man tau anu Nabi sunnat ka pan. Enduken, di mapakay a sunnat su babay a kaluma nin, ya tabia makapagtaw ki kaluma nin. Enduken, sunnat i pebpuasan ka, wajib intu i kapalitiaya ki kaluma. Ya maugat i wajib kanu sunnat, ka u midsunnat su babay sa di pegkiug si kaluma nin sa pedsunnat, di makatun su pahala nu puasa nengka a sunnat kanu dusa nengka sabap sa da nengka palitiaya si kaluma nengka. Ikatelu, hafizat farjaha. Parihalan nin bu su lawas nin sa di mailay ya tabia su mapakay makailay. Aden a manga babay mapia ged i kinahijab nin. Ugaid a ilay ka i bangga pantalon ka body fit, guna ba gatingi, kena den body fit ka body leput. Kagina aden a bangga, mana tau nin na spaghetti. May spaghetti, pataas, pababa, pababa, pabuneg, parupan-rupa. Na may gadaliran a pembangga na babay saguna. Parihala ka bu su lawas nengka sa da makailay. Ya tabia su mapakay bu. Ikapat a nggula nu, ata'at zawjaha, palitiayan nu bu si kaluma nu. Ugaid na kontrol bu. Kagina pidtalu nu Nabi, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, di mapakay palitiayan nengka amaingka ya nin ipedsugu i mawag. Ya ka bu palitiayan na endaw bu i mapia. Ya muna mawag a di ka palitiayan. Ngin i upama nin, di ka mamatayan, pamagaya sa kompena saguna, na aden antu a kiprantan a number, seka bu i taya sa nia. Kabuwa ku. Di ka palitiay a babay, kagina untangaw i nagkaluma nengka. Ha? Na ya muna namba pat timan, paludepen kanu nu Allah sa papamilin kanu endaw kanu pegkiug paludep kanu bengawan nu surga. Na entu ba antu u aden panduaya nu, ngin pan i kapia nin, aden kapelu a pedtugan nu ki kaluma nu. Kena sekanu bu. Aden katulung. Di katulung, kena den pedsukayan. Entu ba ya mapia sa lekanu manga babay, atu ku den. U aden san bagatu, teksan aku nin bu. Kambalingan aku sia na magu, insya Allah. Amaingka aden bagatu. Na kagina ka maitu, indua tanu sa Allah, ya ngunu manga lukes tanu, ya ngunu manga suled tanu. Ya masla tabangan nu Allahu Ta'ala su manga taw a ipedsabek nian su agama tanu agama Islam. Tabangan nu Allah su manga taw a apia endaw sian natabu saguna sa nagkeban na dunya. Su manga taw a ipedsabek nian su agama, tabangan nu Allah, ipailay nu Allah i tabang nin kanu namba a manga taw a bagumisen sian u satru nu agama tanu agama Islam. Ya masla na sekitanu nia manga Bangsamoro, mamakut tanu mangagi. Ngin i sabap nin, di tanu itagu sa ginawa i di tanu makambunua. Kagina da pun mauma su tintu-tintu a pedtamanan tanu. Kinauma na balem bu nia, na di tanu pun kailay i ngin i buntal nin. Kagina da nian pun mapasad. Da pun mapasad sa mapia i balem a nia, madakel den i pedsukay. Madakel den i pedsukay. Na nia na u masugat, insya Allah, kaped i nia a kaiseg tanu kanu kahanda tanu. Ugaid na u di nian ba nia ba patidtun, di patidtun na kinemapet sa balem-balem ba nia, tanudi ka, ka di malengan sa dunya i kasela na dusa nian. Enduken? Balem a nia, lugu na taw a naangel, ngiawa na taw a nasahid, kaluma nu babay a nabalu, ama nu manga wata a nailu, sabap bu sa kinapatindeg sa balem a nia. Na ilay nu ba i kamakalidu sa kagina ikanggula tu saguna. Bagu pun a benal. Na kome manga aktor lu i sa sub 44. Ka ipepelikula nian su sub 44. Subhanallah. U di tanu endua sa Allah, mapayag den a baginsultun tanu kanu dalpa tanu. Enduken? Ya nian bun pambuaten samba a daruaka na sekitanu a manga Bangsamoro inunta nitib tanu kanu dalpa. Ya nian bun pambuaten a manga mapia, manga bida, manga taw lu bun sa Luzon, Visayas, sa ya nian bun inabet sia na pamunun su manga Bangsamoro. Ilay nu ba? Sa kadunya ipilay nian i ya daruaka na sekitanu a Bangsamoro. Panun i katalima na ake tanu sa sekitanu i daruaka, lekitanu su dalpa. Agawan tu sa dalpa. Abeten tanu kanu dalpa sa bamunun tanu. Amengka matu ka sa makambunu ka, ipelikula nian sa sian den menem i pambuaten a mapia a manga taw, ya daruaka na su manga taw nitib sa kanu dalpa. Na marakel a benal i midselfie sa aktor. Ka idselfie ku panting. Ini-post menem anan sa Facebook ka. Enduken? Inipilay nin sa kadunya i nakapagubay sa mama na mulkan na Allah, na mulkan su pagubayn ka seka na mulkan ka pan a minubay. Aden sa maya ipepelikula nian a massacre sia sa lekitanu. Katawan nu ngin i karakel a massacre sa Mindanao, ya binempul. Ngin i aden sa satiman a massacre a nakapelikula, da. Kagina di nian kalinian a ya mailay na sa kadunya na sian i daruaka ka bamunun tanu kanu dalpa tanu. Ngin a satiman sia a massacre a makalidu pen sa ginawa? Kaped a makalidu sa ginawa na June 19, 1971. Antu ba su binedtuan sa Manili Massacre. Katawan nu i Manili Massacre sia sa Carmen, pinagakan su manga Muslim. Maya sia kanu ka aden pembitialan tanu a panun i kapagayun nu manga Muslim nanggu su sakakayu. Lu den su manga babay a namuyu sa wata, enggagatelu gay pun sa lantay su wata, initian den lu sa ludep a masgit ka pemimiting kun. Lu den su nakapitu gay pun, lu den su naka-10 gay, pangenin ta sa Allah, ampunen nu Allah su manga dusa. Kagina da gaid sabut ian sa agama, apia gahaid sian, apia nifas, apia wilada pun sian ka pebpulugu pun limudep sian kanu masgit. Kagina da pan gaid sabut sa agama. Guna makaludep sa masgit ka bagu pun i kakakapiu nantu. Masaya sia bi. Manga meba guna i kanu ni tamanu bi. Inamba a masgit. Katawan nu ngin i karakel a nasahid a umay sa Europa? Ya karakel a nasahid a 71. Sia sa liu, ya bi 30. Ugaid a ya nakasahid lun na pinanimbas. Lu den su manga mama, anda i kinatimbas lun na inisampayat ian lu kanu manga niug. Tenga nagkuan santu ba a masgit, si Kagi Yusuf. Antu bun ba i imam santu ba a masgit. Nasahid sekanin, abe gu manga wata nin nasahid sa kanu entu ba a gay. Katawan nu, guna pegegena su manga bangkay. Ka maya never den nasahid su manga tu lu sa masgit. Sakali natawan i bibiag, guna nian pembugkuta su manga babay, lu pan ba natawan i aden bibiag ka su manga wata na manguliang sian. Kagina guna nian bagilayan antu ba i kinauliang u wata. Kagina pedsusu lu kani ina nin. Na bugkut su susu ni ina nin ka kineteng, su wata da sabut nin, matag besen pedsusu inunta nasahid den si ina nin. Lu den su manga wata binugkut, baguliang, linemalis su wata. Guna nian bagilaya, su ngali nu wata na mibpulugu, enduken, pedsusu lu kani ina nin, kena den gatas i nasusu ku wata ka su lugu ni ina nin kanu kinasahid nin. Ilay nu ba? Na ngin i makatika tu pun di mamagayun? Ya den usu sa lekitanu a tatabanga tanu. Na nia ba i tagu nu sa ginawa. U di patidtu na kinemapet sa balem i nia ba a balem a, tanudi nu, di malengan sa dunya i kasela na dusa nin. Di malengan sa dunya i kasela na dusa. Upama bu ka ipamantial i nia ba nia ba, di malengan sa dunya i kasela na dusa. Kagina pedsambi tanu sa kamar, ka ya tanu kinailay na taneg kun su nangauna. Ya sia ba makalidu sa ginawa, aden antu a taneg kun su pedsambian, sakabuaya pa menem su pedsambi. Pangenin ta sa Allah, tapidan ta sa dua. Sa di mapitna i manga taw a nia pegkapet sa balan. Di silan mapitna na dunya, makapatidtu nilan su kapegkamal. Ha? Anu, di nilan samaya patidtun, baru mantong. Malingan ta sa grade 1. Ha? Marakel pan i masayid. Kaya tu itagu sa ginawa, da pan i. Dikena pan nia tidtu-tidtu a kahanda. Apia idsan ka sia nia ba i kahanda, kena. Ya kahanda makakamal i Quran enggu hadis. Na entu ba nia ba i mapangeni ku salkanu, u magaga bu, uman sa kaparian, mangagi kaw sa agama. Enduken, tig a Tagalog a pagkakataun tanu i nia, binenggay su Allah sa pidtalu a nia a ka-brace, pidtalu a nia a kapendegka tanu, na nia u su da kapendegka sa kapenggihad, kagina su manga sahabat u Nabi, uman silan mauma na batalu, emban silan miseg sa kasabut nilan kanu agama. Saguna, nauma tanu na batalu, nia ba i mapasang a benal a batalu na kauma nia, ka mapia i nia ba a batalu. Na di tanu magangga, miseg tanu mangagi, kagina di makakamal i Quran enggu hadis amengka ya marakel salkitanu da sabut nin sa agama. Ha? Nia ba i mapangeni ku salkanu. Kagina ka maitu na sia bu taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nakineg tanu sa maitu su sawal u muhadir tanu sa kanu idsan tu. Kagina ka maitu na balasan nu Allahu Ta'ala su entu mininggay salkitanu sa panduan sa kanu agama. Na manguli su taw ka nakapasad. Na manguli su manga taw ka napasad. Da ku pan bagawa ka aden pon. Bali, sia tanu menem sa kanu kapembatia kanu parman u Allahu Ta'ala. Continuous pan sa maitu su programa tanu nia kapembatia. Ya sia menem matawag, makainggay sa kanu kabatia kanu parman u Allahu Ta'ala. Da salakaw i tabia na mana si Qari Abdul Nasir Zakaria. Na, ka di malung silan. Pagkatulug silan, pembatia kanu parman u Allahu Ta'ala. Nalukar man. Lobat bu ba na. Nalukar. Na, di malung silan. Mau bu menem. Di sini. Uy. Aden pon. Nilai ta pon. Nandan sekanin i baguliran. Hoy, nenet na ba to? Bali na, oks, oks. Kaya ba niya talikuran ni Bapa Mansur? Bali na magen na manga international a pembatia sa Quran. Na magda manga sukalin. Bali di aku maka-live ka. Afwan, aden pon, da ku pan bagawa ka aden pon pembatia sa Quran. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abdul Aziz Lipulis nakan. بسم الله الرحمن الرحيم. Ay, di malung silan. Afwan, Datu Jun. Afwan, Sis Maliha. واجعل لي لسان صدق. Aden minatay kanu. Tagasen daw bali saguna nilan pan bagaluganan, Datu Ali Boy Takubungan. Na dimalung silan nia sa unan. واجعلني من ورثة جنة واغفر لأبي إنه كان من الضالين. واجعلني لسان صدق في الآخرين. واجعلني من ورثة جنة النعيم. واغفر لأبي إنه كان من الضالين. Siya nga nani tsinelas. Tsinelas nga parisa, nani luka. ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون. Imasar ntu bini su ulu. Masar ntu bini su ulu. Makatugu ku masa kiyar ku bongan ku atita. إلا من أتى الله بقلب سليم. إلا من أتى الله بقلب سليم وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. وقيل لهم فكبكبوا فيها هم والغاوون. Si kaluma ni ex-barangay captain Mando Juan, si Rokaya Juan, Turco Abdullah. Na galobat den. تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين. وما أضلنا إلا المجرمون. فما لنا من شافعين. ولا صديق حميم فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. فاتقوا الله وأطيعون. إن